Мени атым Эльмирады, Бабугентде жашайма. Сунмай, билмей тургъанлай, бу байрамгъа къатышханма. Чыгъарма мен сахнагъа, тепсерге эм жырларгъа, зауукълукъ алып эришиуде, къууанып къайтырма юйюме. Мени мудах этмезге келликди къолундан жюриге. Манга ючле салмагъыз, юйюнге бар деп къыстамагъыз. Бу эришиуге къатышханла мени хорлап да къоярла. Хорлатханлыкъгъа мен да тюнгюлмем, къолларымы энишге иймем. Быллай къууанчларыбыз кёп болсунла, бери келгенле насыпдан толсунла. Кюлкю, оюн бизден кетмесин, аманла сюйгенлей Аллах этмесин.